Oke, terima kasih. Kita akan coba buka paket baru datang ada 2 paket. Nah, ini kita coba buka yang pertama. Wah, ternyata paket redot ini COD-an ya, harganya 150.000. Nah, ini redot, ini fungsinya untuk fokuskan senapan nih, titik sasaran. Kita coba buka. Mudah-mudahan kosong. Nah, ini dari Bushnell, ini masih tertutup tuh, tertutup. Nah, ini bagian pengaturannya, ini untuk relnya, dan ini dapat kuncinya. Kita coba lihat, kita buka. Nah, ini merek Bushnell ya, Bushnell 4x40 RB. Nanti kita setting, kita tutup saja dulu, kita buka lagi paketnya selanjutnya. Merek Bushnell yang satunya ini, kita lihat susah, kita lihat. Ini yang susah. Nah, ini. Nah, ini benang PE ukuran 10 tarantula. Nah, ini dapat beli 70.000 belum ongkir. Ini nanti kita coba pakai untuk pasar. Nah, ini redotnya untuk perlengkapan pasarnya, senapannya. Baik, terima kasih. Inilah unboxing untuk 2 paket yang baru datang. Terima kasih.